Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onoráre ekkán mesej diya zadde, Arkan State or mazé Bormar hókumote, Bormar government military ye, toi añárar Mongdu doine Gudusarar, toi ze mamala ín goijjé 7 tarikót raitot, toi iín de asé onoráre, añárar Ruáingga maa boinainde hoibó hoór, toi onorá fúniba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onoráre ho tarikká goijjé de mamala, ki ki goijjé de? Onoráre ki goijjé de hoi faribá? January 7 tarik. January 7 tarik. Assalamu alaikum, hoó na? Hoó sai, tuñí hoó sai. Tuáñre ki goijjé de hoó sai? Assalamu alaikum. January 7 tarik 2017 tarikor mazé military fañs sóiye añáráre Tuáñr góror mazé fañs só goillé de nai? Fañs zon. Tuáñr góror mazé fañs zon goillé de military? Fañs zon gorí añáráre Tuáñre rape goijjé? Rape goijjé. Añára boddac gorí no fari, góttun neli giyé. Ar rape goijjé, góttun góror mazé táki, góror mazé nela, góttun nela félaiye, bicí circle gorí félaiye. Accá, accá, to tuáñre fañs zone rape goijjé de hí direct? Goijjé. To rape gorí hoçé goijjé tuáñre? Bilor mazé nela félaiye. To bilor mazé nela, nela to hone ainné bilottún? Bilottún zaiyóre amottún beçain dai goi de, kintu amottún beçain de zaiyóre loi aiccé goi. Accá, beçain de zaiyóre loi aiccé goi. Accá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi añár maa báiye bóinnoye hoiyé de, toi añár góror mazé, mor gór gánor mazé fañs só military accíl, military ye toi moré de asé bilor mazé niyalail goi, niyalai baade moré fañs só military zulum gorí baade, rape gorí baade moré félai eriyóre giyé goi.